haluhalu. Marabak tuson. Marabak tuson. Ala dia do simanjujung. I do. Horas, horas, horas. Di naung sahat di pogu ni alaman bapakta on, di na naeng mamungka ma hita di mambuat tua ni ulaonta. Asa anggiat di panading ni bapakta on ditinggalhon di hita angka tua dohot sangap. Antong dos ma rohanta, tabuat ma ate tua ni ulaonta. Antong amang na malo nami, di bagasan partingkian on, ari na uli, ari na denggan on, naung hibul roha nami sian bona hasuhuton di na naeng mamungka ulaon nami ma hami bagasan tingki on. Amang na malo nami, asa anggiat marhite uning-uninganmi, asa parjolo pasahat ma jo alu-alu nami, holso nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Alu-aluhon damang. Mauliate ma di pande nami, di naung dipasahat ho alu-alu nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Di bagasan partingkian on pe, asa tongtong dijalo dohot di angka parsahalaan ni angka ompung naung gompar hami naung parjolo i. Asa pasahat jo tongtong alu-alu nami tu parsahalaan dohot boras pati ni luat on. Pasahat damang. Mauliate ma di pande nami, di bagasan partingkian on pe di na naeng mamungka sahat ro di na mangujungi hami annon di ruhut-ruhut ni habatahon na paborhathon damang on. Ndang tardok hami so adong di angka silak pangalangka manang di pangkuling nami maradophon di angka natuatua nami, natuatua ni huta dohot situan na torop saluhutna. Antong asa marsomba jo hami tu situan na torop, baen ma jo amang gondang somba i, marsomba hita di tempat berputar. Gabe ma jala horas. Antong di bagasan tingki on pe, ala naung dipasahat ho somba nami tu angka saluhutna situan na torop dohot di angka raja ni hulahula nami saluhutna. Anggiat nian di paninggalhon ni bapa nami on, tarlumobi di hami angka pomparanna, asa liat panggabean, liat parhorasan, asa diliati hami jo bapa nami on, asa baen jo di hami amang gondang liat i. Alai dos rohanta ate, tung saliat pe. Olo. Ia. I do. Jalo-jalo tong namboru. I do. partingkian on pe, tung dia di angka tingki-tingki naung salpu i adong di angka na hurang lobi, tarlumobi di hami bona hasuhuton, na maranak, na marbapa, suang songon i nang abang dohot angka tinodohonna. Asa sae, asa dapot songon hata ni na matua na mandok, siboru puas siboru bangkara. Molo nga puas na di roha i, sae ma i soada mara. Antong, asa marsisiukan jo hita, di hita bona suhut na marhahamaranggi dohot sahat tu anakhonta. Dos ma rohanta ate. Sae siuk mulak tu tempat, songon i ma seterusna ate. Alai santabi, tarlumobi di hamu amangborunami, mulai sian amangboru na matua, namborunami, dohot sampe tu angka boru jabu. Dipasahat hami pe annon partingkian on ate amangboru, dipangke hami jo satongkin. Antong amang na malo nami. Gabe, amang, gabe. Asa marsipasahat dame jo hami bona suhut. Asa baen ma jo na denggan na ibaen amang. Tapasahat tu angka hasahatan sitio-tio. Denggan ma jo talean partingkian tu amangborunta ate, dohot angka ibotonta, partingkian on pe. Amangboru, namboru, pasahat hami ma tu hamu, ai tung dia adong sidohononmu tu hami, angka hula-hulamuna. Ema, annon dipasahat hamu partingkian tu hami, tu amangboru. Ai pe antong tutu marsidohot do hami. Laho maniop-niop angka tulang nami. Mauliate amangboru. Las roha. I do, tarlas do roha molo nga ro boru maniop-niop hula-hulana. hasuhuton bolon dohot di amangboru nami saluhutna ate. Sada ma tahinta tapasahat ma tu hasahatan sitio-tio. Antong amang na malo nami. Adong hata ni na matua na mandok, tinahu mual tio binantu panuhatan. Baen di hami sitio-tio, las padomu dohot hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Dijangkon hami ma jujur ngolu ni bapa nami on. Tubu ma bapa nami on tanggal 18 bulan 8 taon 1957. Naung marumur ma damang on 24 taon, mangoli ma damang on tu boru ni tulang nami Sihombing sian Huta Bunian Parongil. Dipasupasu nasida do, dipasupasu Tuhan Debata do tu nasida lima anak sada boru. Na parjolo anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Simamora sian Medan, dibasabasahon ma dua anak sada boru. Na paduahon na mangalap boru ni raja i, boru Pakpahan sian Huta Pangaribuan, dibasabasahon ma sada anak sada boru. Anak patoluhon na mangalap boru ni raja i, boru Sianturi sian Hutabarus, dibasabasahon ma tu nasida sada anak. Anak paopathon na mangalap boru ni raja i, boru Lumban Gaol sian Huta Sempung, Lumban Sihite, dibasabasahon ma sada dakdanak. Anak siampudanna si nomor lima mangalap boru sian Kota Medan, i ma boru Hutauruk. Anggiat ma hatop nasida dililit andorna. Na paonomhon sada ma boru, marhamulian ma on tu anak amangboru nami marga Nababan sian Medan, dibasabasahon ma dua anak. Pungu ma sude pahompuna sia halak. Pungu ma pinomparna 21 halak ma sude. Marujung ma damang nami on tanggal 21 Mei 2026. Umurna 69 taon. Songon i ma jujur ngolu ni damang nami on. Mauliate ma. Mauliate ma songon na manambai hata ni anggi niba. Amang dohot hamu inang, tarlumobi ma raja ni hulahula nami saluhutna. Di na hurang mangido manang mandok, anggingku nangkin on, angka raja nami. Mauas do hami di angka pasupasu dohot tamiang, asa tongtong dipaninggalhon ni damang on, asa tongtong angka tulang na burju, nantulang na basa, boan hamu hami di bagasan tamiangmuna, asa anggiat tibu tarapul roha nami ditinggalhon bapa nami on. Molo tung adong di angka pangkataion ni damang on di ujung ngoluna, na rais rade do hami angka ianakhonna laho mangalusi di angka mangkatai hita dohot denggan, jumpai hamu hami angka ianakhonna tu tonga ni bagas. Songon i ma na boi tarpasahat hami songon jujur ngolu ni bapa nami on. Mauliate ma. Jadi songon i ma hugorahon saulak nai. Sahat ma partingkian on di hita suhut dua pomparan ni ompungta Sagala Raja na adong di Sidikalang on. Laos mangido hami sian bona hasuhuton, asa sisada parjongjong ma nian dohot di hita pomparan ni ompungta si Raja Naimarata, boru, bere, ibebere, ro ma hamu angka bapatua amanguda. Songon i ma ala naung singkop di hita hasuhuton, songon i nang di hita pomparan ni ompungta Sagala Raja dohot di pomparan ni ompu i si Raja Naimarata. Limbong mulana Saribu Raja sap te tu amangudanta Silau Raja, boru, bere, ibebere. Tapasahat ma partingkian asa tapio ma horong ni hulahula te, dos rohanta. Partingkian on pe dipasahat hami ma tu raja i, tulang ni damang on, na mamupus bapa nami on, raja i Sihombing, dipasahat hami ma partingkian on angka ompung doli, ompung boru. Hita raja nami, hami ma mangido di panomunomuonna i. Gabe, amangboru. Antong amang na malo nami. Gabe, amang, gabe. Ala naung rinding raja ni hulahula nami na mamupus damang on di bagasan partingkian on. Asa baen jo gondang panomunomuonna i, asa tomu hami haroro ni raja i. I do, tasomba angka. Dah, mana? Iya. Ada sini barisan. Iya. Asa husingkopi hami jo saotik ate raja ni amangboru. Gabe, gabe raja nami. Di hita angka na mardongan tubu, pamupus, Sihombing do ujung, nga rap jongjong be hita dison. Boru bere-bere nami di pudi nami, suang songon i di tulang nami, tulang nami Kudadiri Sidabutar, asa di siamun nami hamu angka tulang. Suang songon i ma, boha, nga las ma di hamu raja ni amangboru nami marga Sagala. Gabe raja nami, gabe. Di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, di bagasan hahipason dohot las ni roha do hubereng hami hamu raja ni amangboru nami na manjangkon hami di tingki on. Suang songon i do nang hami saluhutna tulangmuna dohot tulang ni tulangmuna saluhutna ma tahe naung dipanggorahon hamu, di bagasan hahipason do hami sahat tu pogu ni alamanmuna na marampang na marjual on. I ma na marsiala di ulaonta di tingki on. Naung saur matua na pinupus nami Ompu Luki Doli. Alani raja ni amangboru, adong do huntihuntian ni angka nantulangmuna, eme na marlundu manang boras pir. Dohonon nami ma tu hamu saluhutna, sai marlundu ma panggabean parhorason di hamu saluhutna keluarga besar marga Sagala, tarlumobi ma di pomparan ni amangboru nami on. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansaloman. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang dalan ni angka pangomoan. Emma tutu. Boha di haha parhundul nami marga Ujung. Sisada hata ma hita haha parhundul nami, mauliate di tulang nami Kudadiri Sidabutar, partingkian on hupasahat hami. Sisada hata ma hita tulang, gabe jala horas. Boha di anggi parhundul nami, asa annongan ma jolo, simpul ma jolo sian hami, dos ni rohanta ma haha parhundul. Andorang so tapasahat angka adatta tu raja ni amangborunta, ala dison do hita, pigapiga hita angka na mardongan tubu, suang songon i do di haha parhundul nami marga Ujung, di hita na mardongan tubu ma, partingkian on hupasahat, ate boha adong naeng sidohononta. Di hita angka na mardongan tubu. Boha? I do, hata ni Borsak ma ate. Jadi, songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe raja nami. Di ulaon tingki on, di na paujungkon ariari ni amangboru nami di tingki on, ro do hami sian tulangmuna, ompumuna, pamupus di Ompu Luki, na mamboan tangiang do hami. Adat do na taulahon, asa anggiat di hamu saluhutna pomparanna, di angka dakdanak imbumbur magodang ma nasida, di angka na marsikola diparbisuhi Tuhan, di angka di parkarejoanna dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna di pudian ni amangboru nami on. Dohonon nami ma songon hata ni na matua di hamu saluhutna. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni galian. Sai tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu raja nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu haha parhundul nami marga Ujung, molo tung adong dope haha naeng sipasahatonmuna, boi do. Mauliate, otik do dohononku di hamu pomparan ni amangborungku. Gabe, Ompung, gabe. Marga Ujung hami son, molo tung holan hami, tudu ma anakku dohot parumaenku. Maklum ma hita pas tu on be godang kegiatan. Molo tung hami na tudu be na hadir tingki on, las ma rohamu. Holan i do. Mauliate raja nami. Mauliate ma. Gabe haha. Boha di angka boru bere, adong do? Sada hata ma hita, boru bere, ibebere. Sada hata. Jadi songon i ma, santabi di tulang nami, Kudadiri Sidabutar, annon partingkian hupasahat hami do tu hamu tulang nami, Kudadiri Sidabutar. Jolo singkop ma jo angka tulang ate. Jadi songon i do raja ni amangboru nami, di dos ni rohanta, di na martonggo raja hita nantoari, partingkian on, adong do na naeng sipasahaton nami songon ulos na martohonan. Dalan ni tangiang nami do tu Tuhan i di siala ni Asa mangarade hamu di panggoraon nami annon. Mauliate, Tulang. Tubu ni amangboru on onom. Onom, opat, lima, lima baoa, sada boru. Sada boru. Maksudhu disi, asa mangarade ma hamu annon, asa teknisna, hamu ma ro mandapothon hami. Jadi tabaen martahap ma jo. Angka boru, angka ianakhon dohot boru ni amangboru on ma jo. Nga piga on? Sada. Di hita pomparan ni damang on, onomsa, ison ma hita. Hita ma ro tu jolo ni hulahula i manjalo angka pasupasu i. Olo. Di angka ianakhon dohot boru ni amangboru on ma jo parjolo. Gabe, gabe. Ala onom? I do? I do? Oke, onom. Onom kan? Jadi songon i do di hamu raja ni amangboru nami, asa mangarade ate hamu, ate amangboru. Gabe, Tulang, gabe. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng pasahathon ulos ma hami songon dalan ni tangiang nami tu ianakhon ni amangboru nami on, baen hamu ma na hombar tusi. Dapothon, Amang. I do, tahalak pasupasu i jolo ni tonangta i. Olo. Iya. I do, ingkon las do roha molo manjalo pasupasu sian tulang. Olo. Horas, horas. Udutna raja ni amangboru. Gabe, raja nami, gabe. Sada ma tu pahompu panggoaran. Asa mangarade hian. Gabe. Ison kalungki. Sini dulu, pahompu panggoaran. Sini. Baru sada ma, parsanggoman ma raja ni amangboru. Tu pahompu sian anak. Pahompu sian anak. I dia anakta? Parsanggoman. Anakta. Si Pael manang si Dirga. Parsanggoman. Boi do rap angka lagi. Pasahathon ulos ma hami tu amangboru nami saluhutna. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Ai dia, Pak Pika? Torop do rohanami boi mardalan dohot denggan sahat tu na tapaujungkon na pinaula pinadenggan ni amangboru nami, i ma songon na mangulahon ulaon on. Jadi tingki on hupasahat ma tu Pak Pika pasahathon. Mauliate, Bapatua. Jadi on dipasahat tu hita laho pasahathon tu parsaut ni ulaon. Tangkas do binoto molo di Patang Boru on, Huta Padang, bapatuangku dohot amanguda, rap pasahathon hita amanguda. Parsinabul tu parsinabul ma nuaeng on. Bapatua. Mauliate ma di Tuhan, amangboru. Gabe, gabe, raja. Ditorangi Amanta Debata do pingkiranmu laho manosoi hasuhuton angka berenami. Tarida do di angka parbue ni angka pingkiranmu dohot gogom, sonang so aribo-riboan do hita. Laos udutna, raja ni amangboru, pos ma rohanta disi hata ni na matua na mandok, silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Di pos ni rohanta tu Amanta Debata na jongjong di punguanta on, dakdanak pe na so tupa marungut, sude hita na matua na marhulahula boru marlas ni roha. Ima tutu. Di siala ni i parhitean ni tangiangnami raja ni amangboru. Sai diparbisiki Tuhan ma ho. Laos dipasahat ma dohot angka silas ni roha di ho, asa margogo ho. Jala tiurtiur nang pingkiranmu. Songon i nang angka langkam laho mandapothon keluarga besar sagala di angka jumpang ulaon las ni roha dohot habot ni roha. Amang na malo nami. Gabe, gabe. Santabi, raja nami. Las ma roha ni raja i molo tung sisada jalo hami, ho jo, ro jo huson, bapa. I do. Olo, asa tamba sangap di ketua ni punguan sagala na adong di Dairi on. Hupasahat las roham, bapa, manjalo. Pasahat ma, raja nami. Mauliate ma, amangboru, nunga tung tangkas hutangi hami, pangurus ma di punguanmuna sagala. Gabe, gabe. Laos songon i ma nang di ho, amangboru. Sai ditorangi Tuhan ma pingkiranmu, asa keseluruhan keluarga sagala besar, tongtong sai parsidohot di tangiangmu tu Amanta Debata. Amang na malo nami. Gabe, gabe. Naeng patupaon nami ma ulos ni badan. Mangihut ulos sitorop rambu tu amangboru nami on. Didok na matua, Kota Padang di Sumatera Barat, barisan na uli di Kabupaten Dairi. Baenon nami ma ulos ni badan ni amangboru nami on. Amanta Debata na mangulosi tondi. Horas. Santabi tu amangboru. Hombing dohot ujung songon tulang pamupus dalan ni tangiang nami di, asa dohonon nami ma songon hata ni matua, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat dipasahat hami songon ulos dalan ni tangiang nami di hamu saluhutna, sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean jala tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Santabi ma di haha anggi parhundul nami ate, asa jolo singkop jo sian hami, partingkian on hupasahat hami ma tu tulang nami Kudadiri Sidabutar. Mauliate ma di hamu pamoruon nami marga Sihombing. Pasahat tingki tu hami tulangmuna Kudadiri dohot Sidabutar. On pe di hita Kudadiri. Asa taruhon hatanta. Kudadiri dohot Sidabutar. Nah. Jadi jumolo hami mandok mauliate tu Tuhan i, ala asi dohot holongna tongtong di mangiring-iring hita pada tingki on. Nang pe, nang jumolo monding, i ma ibere nami pada tingki on. Songon hamu nang angka ibere nami saluhutna, pomparan ni ibere nami on. Laos so tong tardok marsak hamuna, maihuthon pingkiranmuna, tarilu-ilu hamuna. Alai pos roha nami, mangido tangiang hami tu Tuhan i, asa anggiat tubu tarlabur rohamuna, ibere nami saluhutna. Asa anggiat ma tong, manang tu dia pe hamu mangalului siluluon di paninggalhon ni ibere nami on, sai tusi ma dapotan parsudian parhorasan hamu saluhutna. Emma tutu, raja nami. Ito, ompungki boru. Di tangiang nami, sai anggiat ma tong tubu tarlabur rohamu ito. Asa anggiat dope boi marmudu-mudu nion ibere nami on. Ala mabus do angka ibere nami on poda sian natuatuana. Asa alani i, asa pengpeng ma ho saur matua. Paihut-ihut angka pomparanmu tu angka na ro da, ito da, asa tongtong ho marhahipason di Tuhan i. Jadi molo tung pe songon i hata nami, hata na uli sipasahaton nami, ba tung las ma rohamuna. Jadi sidohonon nami ma songon hata na matua. Molo tung na tu dolok pe hamuna dapotan panggabean na lomak, tu toruan pe hamuna dapotan panggabean na tio ma dipasupasu Tuhan i tu hamu saluhutna. Sesuai hatanta na bodari tonggo raja, amangboru. Gabe. Opat ma sian hami ulos. Alani hamu ma pasahathon i asa hami pasahathon ulos tu bere nami. Mauliate ma raja nami. Olo, torus on ma tong. Baru sada ma tu pahompu panggoari, sini kau, Amang. Na sada nai, huson ma jo namboru nami, Oma si Fikri. Dohot amangboru nami. Na sada nai, pomparan ni ompung, di hita na marhahamaranggi, mardos ni roha, Partigalingga ma jo. Masuk ho son anggi. Ia, nga rinding be na opat i tulang. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami. Dison hami ro hulahulamuna, hulahula mangihut. Sian hamu marga Sagala, tulangmuna mangihut. Alani hami mandokkon mauliate hamu tu hamuna, ala tongtong do diingot hamu hami tulangmuna mangihut Sidabutar si Kudadiri. Ala masuk ma antong on ulos na pinasahat nami on tu hamuna, sai herbang ma antong tahanan ni Tuhanta, lam mamasumasu hamu saluhutna. Sidok boti ma hami, on pe pande nami, baen hamu ma musik na nomor tusi. Dapothon amang, na denggan na ibaen. I do, tajalo pasupasu sian hulahulanta. Horas. Horas. Jadi songon i ma sian hami tulangmuna, tulang mangihut. Bapak pesan hami tu muse tu hamu, boruna Sihombing. Mauliate. Di hamu tulangna. Hulahula sibaen sampe tua. Ulaon saur matua. Di hamu raja ni amangboru nami, gabe marga tulang, Sagala. Di gokhon dohot joujoumuna, di partingkian on, naeng martonga ni alaman hami, nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna, raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma di Amanta Debata. Hisar do pamatangmuna, hiras do pamatangmuna saluhutna. Dapot hami di pogu ni alamanmuna on, na padopado bangke ni laenami, Ompu Luki, naung bostang di jolonta di partingkian on. Jala dison rinding do hami saluhutna, hami hulahulamuna. Rap dohot angka dongan tubunami Borsak Sirumonggur. Dohot do angka borunami, dohot berenami, ibeberenami. Na dohot do hami laho paborhathon mangulahon ulaon saur matua ni natorasmuna Ompu Luki Doli on. Siala ni raja ni amangboru, tangkas do songon niboan ni tulangmuna nangkaningan, hami pe tong do paboaonnami songon dia parronami. Alai jolo hualap hata jolo tu tulangnami Simamora nang songon i Simanalu ate. Songon i ma jo tulang, molo pe tung hami jolo parjolo pasahathon angka siboanonnami, hupasahat hami pe annon tingki tu tulang. Songon i ma tulang. Raja ni amangboru, nangkaningan di dung sahat hami di pogu ni alamanmuna, huboan hami do songon siluanami, tanda na ulaon saur matua dipatupa hamu, pajagarhon natuatuamuna on, di adat partuaonna di partingkian on. Huboan hami do eme na olo marlundu dohot boras pir. Asa anggiat ma eme na marlundu i, marlundu ma di hamu panggabean angka parhorasan. Ia molo tung boi be baenonmuna i, anggiat ma tu gandana angka na niulamuna saluhutna di pudian ni laenami Ompu Luki Doli on. Nang songon i boras pir na huboan hami nangkaningan. Asa songon hata ni na matua ma sidohononnami. Asa pir ma pongki bahulbahul pamansalongan, pir ma tondimuna saluhutna pargellengonnami, jomu ma di hamu dalan ni angka pangomoan. Ima tutu rajanami. Molo di angka hata poda, nang songon i di angka hata pasupasuan, tong do pasahatonnami tu hamu, songon naung hupasahat hami nangkaning, di na acara parmompoon, di na pasahathon ulos sampe tua hami nangkaningan. Hubereng hami, tiur do hamu saluhutna. Ndang adong hubereng hamu bohimuna na murhing. Nunga tung ias rohamuna paborhathon laenami on tu inganan parsatongkinan i. Pajumpa nama hita haduan di hangoluan sogot naung dijanjihon ni Tuhan tu hita. Jadi sidohononnami tu hamu, ala las do rohamuna manjangkon hami, hami pe tiur do rohanami laho mangalehon angka tangiang dohot angka dalan ni pasupasu. Molo na mamasumasu Amanta Debata do, na mangkatahon do hami hulahulamuna. Alani i dohononnami ma tu hamu saluhutna. Asa di pudian ni on laenami on, natorasmuna on, sada rohamuna tu dolok tu toruan. Bereng hamu, on ma sada jamita na mangolu. Molo jamita sian langgatan an, godang do holan tabege, songon ombun do i. Ita pe ereng tongkin habis i hilang. Alai anggo on, alai ndang taboto andigan, ndang taboto songon dia parlaonta. Alai anggo di tingki on, sidohononnami, paingotonnami do tu hamu saluhutna. Molo mangolu jolma, dihandanghandangi adat do. Molo mate jolma, dihandanghandangi poti. Antong, di pudian ni laenami on, marsogot haduan, marsaor ma hamu, tamba ni angka naung marsaor hamu salelengna on. Hubereng hami nangkaningan di panggoraon ni angka parsinabulmuna di hamu angka na mardongan tubu. Renta hian hamu saluhutna hubereng hami. Sude do hamu bereng dapot jambar. Songon i hami angka hulahulamuna, renta do hami saluhutna ro. Alai tu joloan ni ari on, lamu on tangkas ma baen hamu, songon na hudok nangkaningan i, jolma mangolu dihandanghandangi adat. Rajin hamu tu angka paradaton, alai ingkon rajin do hamu jonok do gareja. I ma sidohononnami. Ndang pala ganjang dohononku be, ibaen ndang pala hupaganjang nangkaningan on, ala so adong be hubereng acara nangkaning, ai angka hulahula marsiap pe ndang pala piga dope ibereng na ro. Boi do hupaganjang hami hatanami on otik, alai angka na mambege olo do bosan. Alai anggo hamu ndang boi hamu bosan. Ai ndang adong, alani aha? Ndang nangkok hami tu jabu baenonmuna, ndang adong waktunami laho mamodai hamu, di alaman on ma hupodai hami hamu. Udut ni i, sidohononnami tu hamu, songon na paduahalihon nangkaningan, sada rohamuna, hamu angka na marhahaanggi, nang songon i hamu na mariboto. Tung asing pe di angka parogamoon hamu dohot angka ibotonta, sada do Tuhan, manurut haporseaonta ma taihuthon Tuhanta i. Kesetiaan yang paling penting di hadapan Tuhan. Suang songon i ma di ibotongku. Ho pe ito, nunga silean poda ho molo di huria i. Nunga parjambar ho, dohot do ho mangula di porlak ni Tuhan i. Ndang pala sibodoannami be ho. Sandok, ikhlas ma ho ito, di na manjangkon sampe tua naung hupasahat hami nangkaning tanda naung mabalu ho. Patuduhon ma tu angka donganmu, kaum wanita, bahwasanna ho nunga mabalu. Jala gabe jamita ma ho tu angka parsaoranmu di huria i, nang songon i di punguan ni hulahulam marga Sihombing, nang songon i di punguan ni marga Sagala. Songon i ma sidohononku tu hamu. Udut tusi dison, songon hata tonggo raja na bodari. Sude do hamu naeng ulosannami. Molo na mangulosi daging, hami hulahulamuna ma, molo na mangulosi tondimuna, holan Amanta Debata do. Antong manang songon dia pe annon, ulos na hupasahat hami tu hamu, las ma roha ni badan, uli ma roha ni tondi. Songon hata ni na matua ma sidohononku, ndang ala ni godang ni puli, puli ni Simamora, ndang ala ni godang ni uli, mambaen las ni roha. Asa sititi sihompa golang-golang pangarahutna, otik songon dia tipis ni ulos hupasahat hami tu hamuna, Tuhanta Debata ma manggohi di hamu angka pasupasuna. On pe, tu amanguda niba, ala tangkas do ho nuaeng dison apala paraman ni ibotongkon. Ibotongku mangula igi on. Hasahatan ni ulos, songon na tangkasna na bodari, asa tor parade hian ma angka ulos na sipasahatonta. Na parjolo, ris do hamu saluhutna. Cermen pertama, sude ma jolo anak dohot boru, mangarade ma hamu disi. Gabe, gabe tulang. Dung mangarade hamu disi, bahen hami ulos. Baru baen on asa pangido gondang. Gabe tulang. Anak siangkangan, si nomor dua, si nomor tolu, sahat tu siampudan, lengkap do angka parumaenna, baru nang songon i tu borunami dohot helanami. Berarti Sihombing do tong i. Mauliate ma tulang. Nga rinding be hami tulang. Nga rinding hamu. Nunga tulang. Amang pargual pargonsi na nialap manogot di hata botari, parlompan na parindahan na sungsung, parlompan na tabo. Dison hami hulahula naeng pasahathon ulos tu pargellengonnami, baen damang gondang na sitortoronnami disi. I do, taalap pasupasu i jolo ni tulangta. Iya, lanjut. Lanjut. pahompu nami ma parjolo, pahompu panggoaran, si Luki. Na paduahon pasangapon ma tu pahompu sian anak. Ai dia halak si Dirga manang na si Pael? Hami ulos tu angka pahompu nami. Horas. Horas. Tahap berikutna tu na marhahaanggi ma dohot lae nami na marujung ngolu on. Hahaanggi. Nangkaning nunga partuktuk, sonari ma jo te. Musik nami, baen hamu ma musik asa hupasahat hami songon ulos tu na marhahaanggi dohot ibotona dohot iboto ni lae nami on. Baen damang ma na hombar tusi. Dapothon. Tadapothon tu jolo ni hulahula i. I do. Tuson ma tulang sada na sorpit i. Tuson ma sada na sorpit. Na sorpit. I do. Horas. Horas. Ai tung adong. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Songon on pe tipis ni ulos, las ma roha ni badan mangulosi dagingmu ma on, anggo mangulosi tondi, Tuhanta Debata do. I do, las ma roham amangboru. Bagak ulaon on na pinabagak ni hamu angka panuturi do. Molo nangkaning hutangi hami, dipasahat hamu, tu ketuamuna do dipasahat hamu. Alai anggo on hami sian hulahula, ison dope ibotonami, manang na boha pe, marsogot haduan ni on sude angka berenami on, ingkon hamu do manuturi. Molo di ketua nuaeng, ba i angka organisasi do i. Alai anggo na padingothon ulaon, ndang sude halak boi padingothon ulaon. On pe, ingkon adong tong pasahatonnami tu hamu, songon ulos ni badan ma di hamu parsinabul. Anggiat lam tu bisukna hamu tu joloan ni ari on, patupahon angka adat na las ni roha nang songon i adat ni angka paradaton saur matua songon on tu joloan ni ari on. Songon i ma dohononnami tu hamu raja parsinabul. Gabe, simatuangku. Hupasahat ma tu ho, ho ma pasahathon. Langsung ma paramanna i na pasahathon. Gabe. Tong do simatuangku halak on. Olo. Baen ma musikna i raja ni amang nami. Horas. Molo pe ndang songon uli ni rohamuna i, ndang songon na dipangido rohamuna i hupatupa hami, las ma roha ni badan, uli ma roha ni tondi, Tuhanta Debata ma na manggomgom hamu saluhutna angka pargellengonnami. Mauliate, raja nami. Boha sian hita adong dope tambamuna, hubereng hami tingki tu hamu. Songon on do raja ni amangboru. Gabe, gabe tulang. Ni on ibotonami on, diihuthon do angka punguan, punguan ni Borsak Sirumonggur na adong di Huta Padang nang songon i Batang Beru. Jadi manang songon dia pe ro do ketuanami dison, molo hami nangkaning sian hulahula na mambaen sampe tua nangkaningan, nunga apala singkop hupasahat hami angka hata pasupasuan. Molo pe annon digohi, angka ketuanami annon di angka hata anggaran dasar nang songon i angka pasupasuan, uli ma rohamuna laho manjalo. Pasahat hami ma tu ketuanami sian Borsak Sirumonggur. Na parjolo sahali tama hita mandok mauliate tu Debata pardenggan basa, marhite horas ni rohana boi tongtong hita di bagasan minar ni roha, di bagasan las ni roha, molo tung pe hatiha on hita di bagasan habot ni roha. Molo sian pardagingon, iahon hami do di bagasan rohanami atas nama pomparan ni Borsak Sirumonggur, boru, bere, ibebere, Batang Beru, Batang Padang sekitarna, magopu do rohamuna. Manetek ilu sian simalolongmuna, marsak rohamuna, laos songon i do punguan ni Borsak on. Alana moru ma bilangbilang ni anggota sian tongatonga ni punguannami. Alai dingkon marujung ngolu bapa on, tanggal 21, jam 2 idokkon hamu. Jam 5 ro do tuson, pintor hudokkon do tu oma, anggo parhalado mangadopi hamatean ndang tarsonggot be. Alana nga sada ulaula na metmet do di bagasan huria i. Langsung i do hudokkon tu oma. Artina disi, sarupa songon pandok ni natuatua nangkiningan, jamita na mangolu ma hamatean on di hita saluhutna, alana ingkon topatonta do on, dalananta. Makana hudokkon, ingkon ro do hari aha, inna Pak Cikita, asi ma roha ni Tuhan, mudah-mudahan sehat. Jadi binoto i tompu malam on ningku. Ai unang jo songon i ninna ibana, i do i. Jadi holan on nama sidohononnami sian pomparan ni Borsak Sirumonggur, boru, bere, ibebere Huta Padang on dohot sekitarna. Di naung marcerita oma nang songon i hamu, diahon hamu di bagasan rohamuna loja hamu mangurus bapa on 25 taon di bagasan parsahiton, onom hamu. Hamu ma mambilangi di bagasan rohamuna na onom on, selama 25 taon, antar ise ma hamu on. Artina disi, molo tung so sanga pe diurus hamu bapa on tingki ngoluna, sarihon hamu ma na mangolu on. Oma on, molo hubereng on mulak karejo, laho karejo markareta, pembalap do on. Maksudhu disi, paingot hamu hati-hati. Alana on nama anggiat boi tongtong mamereng hamu saluhutna dohot pomparanna angka tubumuna, asa lam tu sehatna oma tu joloan ni ari on. Alana dua do definisi ni ilu molo ro hamatean. Na parjolo, ngeri perasaan, marsirang iba marhite pardagingon. Na paduahon, molo diahon gelleng do na saleleng ngoluna, ndang boi dope tarpatupa na uli, hurang ne dope. I do molo arsak ndang na ala ingkon sai manetek ilu, daong. Molo tangis iba, niahon mantong di bagasan roha niba, na hurang uli dope pambahenan niba, ndang sanga tu bapa i on dohot na marujung ngolu on. Alani aha? Memang situasi dope na songon i. Pintor i mantong. Jadi maksudhu, sarihon hamu ma oma tu joloan ni ari on, onom hamu. Memang di pardalangan do hamu sudena. Singkop do hamu boi ro. Alana 21, tanggal 23 pe saonari, 2 ari do. Dua borngin do diadopi hamu bapa on. Molo na asing do, tanda kutip, molo 4 ari, saminggu ate. I ma hami sian atas nama punguan ni pomparan ni Borsak Sirumonggur, di angka paribanmu, molo tung songon on pe parjongjongnami pada saat on mangihuthon songon paramanmon, annon marroan ma i. Alana langsung di-share ketua i do melalui grup. Diboto do naung marujung ngolu Ompung Longki Doli on. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu tambana ma hahipason di ho. Jadi dison adong anggaran dasar, anggaran rumah tangga, hita do mambahen i, jala hita do manjalo. Dohonon na matua, tintin ma tinopa, hodong las ni ruma, otik so sadia pe anggaran dasar, anggaran rumah tangga na pinatupa ni punguanta i, asi ma roha ni Tuhan, sai godang ma di hamu pinasuna. Molo tung songon i pe hata na jempek na boi tarpasahat sian atas nama ni punguan ni Borsak Sirumonggur, Batang Beru, Huta Padang sekitarna, las ma roham. Pasahat ma, Bos, alana jabum do torus dilewati do, bah. Oke, las ma roham da, di songon i ma, sian atas nama punguan ni pomparan ni Borsak. Jadi, ala adong do nuaeng dongan tubungku na hudapot di Sidikalang on, jala berketepatan di Tonggo Raja na bodari, abang, ho do mangadopi Tonggo Raja. Annon pe tambai, jolo hudok jo hatangku saotik ate. Oke. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna, tongtong dilehon di hita hahipason, nang pe di bagasan habot ni roha. Na parjolo tu ho ito nang, nunga tung mansai leleng ndang pajumpang hita. Na pajumpa hita di na manggarar adat ma ho tu hulahulam marga Sihombing. Na paduahalihon hita pajumpang di jabum on, dung marujung ngolu ma lae on. Di siala ni i, sai asi ma roha ni Tuhan. Lam ditambai ma ibotongku ganjang di umur di ho. Asa na gabe boi bereng-berengonmu angka pinomparmu on. Anggiat boi ho sahat tu na marnini, tu na marnono, ibotongku da. Songon i ma di hamuna pinompar. Kemungkinan sekali molo ahu ndang ditanda hamu. Nang pe ro ahu na mangadati omakmuna, ndang ditanda hamu. Ahu ma anak ni tulang ni bapa omakmuna on. Tulang ni tulangmuna marga Sihombing. Di siala ni i, etak tung dia sogot pajumpang hita di angka pangarantoanmuna. Asa tangkas tandaonmu, tartuktuk ahu sogot di pangarantoan, dibereng hamu, ai ise do amanta on so tung gabe didokkon hamu songon i. Jadi ahu marpangidoan tu hamuna pinompar. Baen hamu ma silas ni roha di oma manang di simatuamuna on. Asa anggiat boi dituturi hamuna mambaen na denggan. Ai nunga gabe antong batu ruma, umbalga do batu ni sopo. Nunga gabe amangboru nami on maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Sai gabe ma hamu antong angka pomparanna, angka na umposo. Alusi hamu jo antong marga Sagala i. Emma tutu, raja nami. Manang na hurang pas do di rohamu haroro nami marga Manalu, asa huboto hami. Palias i raja nami, las do roha nami. Antong, alana ndang dialusi hamu. Suang songon i ma. Nangkaning adong do dihunti-hunti nantulangmuna, eme na marlundu. Anggiat ma antong asi roha ni Amanta Debata. Marlundu ma di hamuna angka panggabean, marlundu nang angka parhorasan. Las ihut boras sipir ni tondi. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on dipasu-pasu Tuhan. Asa dapot songon na nidok ni na matua i. Asa pir ma antong pongki bahul-bahul luang pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma nang dalan ni angka panamotan. Emma tutu. Jadi, songon i ma nang di hamu molo lae Ompu Cikita mungkin nga hurang parbinegean. Di hamuna angka pinomparna ma. Tarlumobi di hamu parDolok Sanggul. Dua nai Tu bapa do antong na bersangkutan marga Manalu jo nuaeng. Dua nai hamu bapamu na mangolu. Hubereng na dua on nga di bagasan parsahiton. Di siala ni i, ndang na ingkon ahu na gabe sombaonmu, marga Manalu na adong di Sidikalang on pe porlu do bagak baenonmuna. Asa adong dongan ni tulangmuna sogot laho pasahathon na hombar di angka paradaton i tu angka bapamuna i. Ate. Jadi songon i do tutu di hamu amangboru nami marga Sagala. Gabe raja nami. Tutu denggan do na bodari hutangi-tangi di pangidoanmuna tu hami tulangmuna. Nian, ndang na mangkolit hami, alai nga tonggo, nga raja be angka na martonggo, tongka do juaon, tongka do alon. Sesuai dohot pangkataionta na bodari amangboru, na boi tarpatupa hami, opat ma ulos. Sandok amangboru ndang huboto manang na tu ise ampehonon nami on, asa aturhon hamu ma halakna. Jadi songon hata ni ulos i, tipis ulos on tutu, basa tu hapalna ma di hamu angka pinasuna, ganjang ulos on, songon i ma ganjang ni umurmuna tu bulan ni ari on, tinading ni on, ibebere nami on, songon torop ni rambu ni ulos on ma tutu torop ni pinomparmuna tu bulan ni ari on. Asa maminta mamasu ma hami tu Amanta Debata, hami do na mangulosi daging, alai anggo na mangulosi tondi Amanta Debata do, ndang na mangkolit hami tulang, amangboru, sai tu gandana ma diholit tu bulan ni ari on. Ba songon i ma, asa mangarade hamu amangboru, manjalo ulos na naeng sipasahaton nami. Asa ala, otik na. Jadi santabi da amangboru Sagala da. Gabe, gabe tulang. Adong hata ni na matua mandok asing na dolok asing do dohukna. Asing luat, asing do nang ruhut ni angka paradatonna. Memang sahuta do hita di Kabupaten Dairi on. Ahu parParongil, hamu parSidikalang on. Molo na masa di hami an, hubereng nangkin songon na tulang sibaen saput, Kudadiri tahe nangkin tulang ni ala i. Beda hian molo songon tu hami na di Parongil. Alani aha? Ai nga campur baur hami dohot Balige. Molo ahu aslina Humbang do. Alai na mangalap ahu boru ni Balige do tong. Boru Tampubolon. Jadi alani i, Hamu ma mangaturhon unang gabe maralo dohot ruhut ni paradaton na masa di luatta on. Gabe, gabe raja nami. Jadi tinggal di Kabupaten Dairi on do hita nuaeng. Baen damang jo, aha do tahe goarna, alang-alang Dairi didokkon. Ah, i do, baen damang. Iya. Taalap pasu-pasu di jolo ni tulangta, ompungta. Horas. Annon hita di hamu liga-liga tutur di pamupus. Ala hamu nangkaning na mamuhai, ba hupasahat hami ma tu hamu laho maningkopi, dung tasingkopi annon, ba tajalo ma gondang hasahatan i. Tarlumobi ma di raja i, tulang ni damang na mamupus bapa nami on. Dohot Ujung, dohot Sidabutar, Kudadiri, raja nami, tulang na burju, na tulang na basa. Di bagasan partingkian on, mauliate ma dipasahat roha nami di hamu, ala dipangkilalahon hami do uli ni lagumu, i ma di na marhabot ni roha hami, naung borhat pinupus ni tondimuna, bapa nami on mandapothon Tuhanna tu inganan parsatongkinan i. Dipatarida hamu do balga ni holongmuna maradophon hami, pargellengonmuna marga Sagala. Diboan hamu do nangkin on eme na marlundu. Sai anggiat ma tutu marhite tamiang ni raja i, sai marlundu ma panggabean parhorasan di hami pomparan ni damang on, hanon tu joloan on, asa lam tau hami raja nami mandok mauliate tu raja i saluhutna. Laos dipatupa angka nantulang nami do nangkin on. Boras pir, sai anggiat ma tutu angka nantulang dapot hata ni na matua. Pir haraton pining, momo haraton tobu. Pir ma tondi madingin di hami, jala jomuk-jomuk ma nang dalan ni angka pangomoan. Ima tutu. Sahat ma na solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dipasahat raja i saluhutna di angka tamiang dohot pasu-pasu. Sai sahat ma hami tu panggabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Jala adong raja nami hata ni na matua na mandok: Eme sisio raja ma binuet ni onjathon tu hiong-hiong. Pasu-pasu naung pinasahatmuna tulang nami raja i saluhutna, sai manjangkon ma di hami nang partondion. Ima tutu. Songon i ma angka tulang na burju, ompung doli, ompung boru, di na mangauhon hami di pasu-pasu naung pinasahat ni raja i na mamupus damang on dohot rombongan saluhutna. Suang songon i ma nang di raja i tulang nami Sihombing, di hata ni harbue pir naung pinasahat ni raja i, tong do hata ni raja i dapothonon nami. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi nami, jala jomuk-jomuk ma nang dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Tulang na burju, nantulang na basa, dipasahat raja i do di angka parhitean ni pasu-pasu tu hami ganup angka pinupus ni tondim. Sai anggiat ma tutu marhite tamiangmuna dohot di pasu-pasu ni angka tulang nami saluhutna, nantulang nami. Sai anggiat ma marhite on ulaonta sadari on, sai jumpang na niluluan, dapot na nijalahan nami, asa boi jagar bahenon nami di na laho mangadophon raja i tulang nami saluhutna. Molo tung songon i pe raja nami, hata na jempek di na mangauhon hami di angka tamiang dohot pasu-pasu i, las ma roha ni badan, las ma nang dohot tondi ni raja i. Adong hata ni na matua, angka tulang na burju, nantulang na basa. Ndang suda i na sangkot pudung, nang so sangkot jadi balia. Alani i ma, naeng pe sibahenon ni tangan nami na so sadia, tongtong do naeng ro hami na marsomba angka berem on, angka pahompum saluhutna. Alani i mangido hami angka tulang, asa rinding ma nian parjongjong ni raja i. Songon i ma pangidoan elek-elek nami, mauliate ma tulang. Jadi songon i ma. Gabe, nga mangarade hami raja ni amangboru. Mauliate ma. Ala naeng borhat ma hami marsomba maradophon raja ni hulahula nami saluhutna dohot pungu nami na mamupus godang on. Laos dison ma di hamu amangboru nami. Ihuthon hamu hami di na manortor on na marsomba tu hulahula. Laos patupa hamu ma na hombar parjambaran. Dison ma mardalan upa suhut dohot osang na impal. Songon i dohot di angka namboru nami. Molo tung adong sitiotio, boan hamu ma di bagasan tortor on tapasahat. Amang na malo nami, laho borhat ma nian hami marsomba maradophon raja ni hulahula nami. Asa baen jo amang gondang somba na undenggan na i baen. I do, tasomba angka nantulangta i. I do, ingkon unduk do iba. Borhat hita sude. I do, asa dapot angka pasupasu i. Alani di hamu saluhutna, keluarga besar, sagala boru bere, ibebere, asa dohononnami ma balintang ma pagabe, tumondalhon sitadoan. Arimuna ma saluhutna gabe, ala tangkas do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, tio inna mual di sumur, ganjang aek di bondar. Di pudian ni raja ni amangborunami on, sudena ma hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Emma tutu. Asa siganda ma inna sigandua, orat ni podongpodong. Saluhutna naung dilehonmuna i, lam dipasupasu Tuhanta ma i margandaganda sian na sada gabe 36 ma pasupasu na sian Tuhanta. Amangboru. Gabe, gabe, tulang. Songon i ma jo, molo tong be angka tambahan sian angka ligaliga tutur dohot angka tulangnami, boha, nga sisada hata be hita disi? Songon i do di raja ni amangborunami, boha raja ni amangboru, nga boi be tu hasahatanna i? Mauliate ma di raja i tulangnami. Ala naung sian dos ni sungkunta, di na marria raja hita. Molo tung pe tulang, marsomba hami jarijari 10 pasampulu sada simanjujung di pogu ni alaman on, dibahoni hami songon na patangko hulahula digoari jaman saonari. Las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondi ni raja i manjangkon di parrohanami di na patangko hulahula. Songon i ma nian rajanami. Gabe raja ni amangboru, aek godang tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Ba molo sian dos ni rohanta, molo tung pe di na maralaman on dipasahat hamu laho pasingkophon adat ni amangborunami on, naung martonga ni bagas ma i. Alai marpangidoan ma hami amangboru. Nang pe martonga ni alaman anggo adatta i ingkon ulahononta do adat habatakonta i. Alani ba. Jalang. Songon i ma angka tulang na burju, na tulang na basa. Molo tung na hurang lobi pe, molo tung hurang di angka sombanami maradophon raja i, sai mangurangi angka parsahiton ma i sian hami angka pomparanmu saluhutna. Molo tung songon i pe na boi tarsombahon hami angka nantulang, las ma roha ni raja i. Molo tung adong rajanami di angka tirotiro sian raja i, rade do hami angka pomparanmon. Mauliate ma tulang. Mauliate raja. Molo tung pe di pogu ni alaman on na marampang na marjual on, dibohoni hami raja i songon na manggoari ni na patangko hulahula. Asa anggiat ma marhite tamiangmu angka tulang annon tu joloan on, asa nangkok di hami angka panggabean parhorasan dohot di angka rejeki. Boi undengga sian on muse na laho patupaonnami angka tulang na laho maradophon tulangnami dohot nantulangnami saluhutna. Molo tung pe songon hata ni na matua na mandok, sititik sigompa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi annon tarsombahon hami maradophon raja i, sai Amanta Debata ma manambai pasupasuna. Songon i ma hata elek dohot sombanami maradophon raja i. Borhat ma hita, tadapothon ma tu jolo ni tulangta. Marjulak-julak ma inna, julak-julak na i kaluar sian tonga, sian holangholang ni batu. Saluhutna angka hata pasupasu, tangiang, poda naung pinasahatnami saluhutna tu hamu raja ni amangborunami marga Sagala, boru, bere, ibebere, ampe ma i tu parsambuanmuna, tuat tu abaramuna, ambing di ambinganmuna, jala ampe hamu ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma hata pangampuli sian hami, sian sibaen saput dohot sibaen sampe tua. Boha, tu hasahatanna i ma, amangboru? Mauliate, asa anggiat hami. Amang parmusiknami, didok tinahu inna mual tio nibaen tu panuhatan laho pangenggean ni boras. Baen ma gondang sitiotio laos padomu tu hasahatan, jala las ma hita mandokkon tolu hali horas-horas. Sada, dua, tolu. Horas. partingkian on dope di hamu natuatua nami, natuatua ni huta, asa dipangke hami jo ate amang. Di amang nami natuatua ni huta. Jadi songon i ma, andorang so tagora. Olo. Andorang persiapan di bona tulang dohot bona ni arinta. Persiapan ma jo raja i, asa pangke hami satongkin partingkian. Adong ro dongan saulaon ni anggi nami sian Dolok Sanggul dohot dongan sahuta. Mangido hami di raja i, hulahula nami, bona tulang bona ni ari, asa pangke hami satongkin sambil persiapan raja i. Songon i ma pangidoan nami. Dipasahat hami ma partingkian on tu dongan saulaon ni anggi nami na sian Dolok Sanggul. Ala di bagasan hahipason di hita saluhutna pala di tingki on, i ma di na laho manguduti angka ulaonta, tarlumobi ma tutu ulaon di tingki on, i ma di saur matua ni halak amang on. Mauliate ma di halak amang inang naung mangalean tingki tu hami saluhutna. Dison hami ito, Ibu RSM, nang songon i keluarga besar Sagala, ro do hami nuaeng sian dongan saulaon ni ito nami Nai Luki sian SMP 015 Siponjot na adong di Lintong ni Huta. I ma na paboahon turut berdukacita do hami di parborhat ni amang boru on. Songon i do ito, nang songon i lae, nang keluarga besar. Molo tung songon on pe parjongjong nami, nang dison ma uhumna saluhutna, ala ni angka partingkian dohot angka kesibukan do na gabe songon on parro nami, jala ndang na gabe mangurangi sangap ni halak ito dohot lae keluarga besar dison. Songon i do ito, tarlumobi di namboru dison. Sai anggiat ma tutu di pudian ni amang boru on, tu hipasna pamatangmu namboru, tu tiurna pangkilalaanmu, tu sonangna roha nang pingkiranmu, di na laho paihutihut sude angka pinomparmu. Tu sehatna tu ganjangna ma umurmu da namboru. Nang songon i ma tu sude keluarga pinompar ni amang boru nami on. Sai anggiat ma di pudian ni amang boru nami on, tamba ma tu hamu saluhutna tutu angka pasupasu, Tuhan ma na mangalean angka pansamotan na denggan, manang na di dia pe saluhutna pinompar ni amang boru nami on mangalului siap ari, nang angka di parsingkolaan pe tutu tu bisukna ma. Jadi tung songon i pe hata na jempek mangida partingkian, sai anggiat ma tutu Tuhan ma na mangalean saluhutna angka pasupasu na naeng sijaloonmuna tu joloan on. Songon i do ito, songon tabe ni angka sisuanta dohot do halak i merasa berdukacita. Jadi songon ganti ni krans bunga ito, dipalean angka sisuanta do. Tung otik nang godang pe ito, i ma sian ias ni rohana. Dohot ma i sian sosialta, masiantusan hita isi ito, otik godang ba denggan ma pangke hamu, molo tung tu gula pe tu tonggina, molo tung tu sira pe tu ansimna, molo taringot tu sosialta ito, boi ma dipagok di sikola. Jadi denggan ma dipasahat. Boha nian songon on angka laengku. Santabi jo amang da, hami sian dongan ni Pak Luki sian parhuriaon. Gabe, gabe amang. Dolok Sanggul. Tapuji ma Tuhanta, ala asi do holongna, na tongtong maramoti saluhutna. Tarlumobi ma keluarga besar, keluarga Luki, apala di tingki on, tongtong dilean Tuhanta di hamuna hahipason. Dison, lae ito, tong do hami ro sian huria, lingkungan Santo Arnoldus Janssen, Paroki Santo Fidelis Dolok Sanggul, na tong do hami parsidohot, turut berduka di parlao, di parmonding ni natuatua na tahaholongi on. Jadi hami ito lae sian lingkungan, ndang pola ganjang be sidohonon hami hata, alana pasupasu nangkin ngogos mansai godang, dijalo hamu sian hulahulanta saluhutna. Berupa sosial. Otik godang nunga diboto hamu. Pasahat ma. Nami nang marsijalangan nama hami, ndang sitillo-tillona, ndang sitollo-tollo, nang pe so dok nga boto hamu, baen hamu ma musikna. I do. Jongjong hita sude. Ro donganta saula, dongan ni Bapak si Luki. I do. ma partingkian on tu raja i, bona tulangnami, bona tulang Lingga, bona ni ari Matanari. Mangido hami sian bona suhut, asa sapardalan ma angka ompung doli, ompung boru, bona tulang dohot bona ni ari. Hamu angka laenami, itonami. Jalo hamu. Horas, horas. Dison hami ro hulahulamuna marga Lingga. Gabe, gabe rajanami. Molo tung pe songon on haroronami ito, ba baenon. Ai godang ulaon, adong angka pesta dohot dia segala macam ni on. Jadi, di marbonding ni laenami on. Sude do ingkon mate ito. Jala ndang pola porlu sungkunsungkun boasa mate. Alana i sude hak ni Tuhan Debata do sude. Alai na hudokkon hami dison, bona tulangmuna marga Lingga, au halak Pakpak do au. Alai turut do au di aturan ni Batak Toba. Ninna disi, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Jadi on ma parbonding ni laenami on. Tarsonggot do rohangku. Nian na jolo, masa mangolu dope namboru boru Hombing, memang dipaboa. Mangolu abang non margoar si Marjan na hinan nga hutanda, ai donganku dakdanak do on. Alai songon on ma parrohanami marga Lingga on. Sabotulna gabe songon na aha maningon. Unang gabe didokkon hamu, boha do marga Lingga on, tolu pisi do, unang songon i antong. Palias i rajanami. Tamba gensih simardugan, ruah-ruah mi Lingga Raja. Martamba masih ma ate Tuhan, njuah-njuah ma hita karina. Hoang. Monding ni berenami nuaeng dison. Jadi ro hami sian dongan tubumuna, hami na martinodohon Matanari sian Hutagugung. Jadi tung songon i pe nangkin haroronami, boan hami sipir ni tondi do, eme na marlundu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, tamba angka pansarian di hamuna. Marlundu ma sude angka na niulamuna tu tingki na naeng ro, asa boi hamu i ma na manguduti ngolumuna tu tingki na naeng mangihut. Jadi sidohononku, nian tor so hita pajumpang. Olo, tong do hita, ibaratna inang uda imu do torus tu au, songon i nang bere naeng dison. Jadi tung songon i pe parborhat ni bere on, las ma rohamu, denggan ma hamu paborhathon. Asa boi denggan tu pudian ni ari on, dos rohamuna, unang adong songon on, songon on, unang ninna. Songon i. Olo, nantulang. Jolo. Pos ma roham nantulang. Olo, jadi denggan ma paborhatanmuna da. Songon i pe boras pir manang eme na marlundu iboan hami nangkiningan, sai anggiat ma tutu marlundu angka pansarian di sude pomparan ni amang baoa on da. Olo, nantulang. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Boti ma. Jadi songon ulos annon na pinasahatnami, ba tung songon i pe na tarbaen hami, ba las ma rohamu ate mangurusi badan, mangurusi tondi ma tu joloan ni ari on. Mauliate. Hami. Gabe. Sada ma on tu ibotonami on. Gabe. Sada ma tu ompuna siangkangan. Ia, gabe. Jadi na dua nai hamu ma mangaturhon. Panggorsinami, parmusiknami. Ia. On nga naeng borhat hami, na laho mamolosi daging dohot tondi ni angka pinomparnami on. Baen hamu ma jolo lagu manang na gondang na sarupa tusi. I do. Horas, horas. I ma tutu, mauliate ma di Tuhanta ala nunga denggan ulaonta. Jadi hami sian Matanari dongan tubu ni Lingga, ro hami mambaen ulos si tondi tu joloan ni ari on, asa anggiat ma tiur-tiur angka pansarian dohot angka tondi hipas-hipas. Jadi songon i ma hata sian hamuna parmusiknami. Olo nantulang, ompung, parpeak tu jolo ni hula-hula i. I do. Horas, horas. Bona tulang ni damang on, Lingga dohot bona ni ari Matanari. Anggiat ma tutu marhite ulaonta sibagasan sadari on, di angka poda dohot singot-singotmuna i, angka ompung na burju, sai gabe linsing-linsing ma i di hami, di na mandalani angka ngolunami on tu joloan on, asa lam tau hami di ruhut-ruhut ni paradaton, tarlumobi ma ni on angka pahompumuna on, asa dipasolhot dirina, tarlumobi di angka na marhula-hula. Alana molo hata ni na matua na parjolo i mandok, mangolu di handang adat, molo mate di handang tano. Anggiat ma marhite podamuna i angka ompung na burju, sai ingot ni on angka pahompumuna on angka nangkon joloan on, asa boi lam tu dengganna di angka partondongonta annon tu joloan on. Songon i ma hata na boi tarauhon hami di angka pasu-pasu dohot tamiang naung pinasahat ni raja i. Sai anggiat ma dapot hata ni na matua na mandok, turtu inna anduhur, tio-tio didokkon lote, pasu-pasu naung pinasahatmuna i, sai unang ma muba sian hami, jala unang ma mose. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras, nunga dipasahat raja i di angka tamiang dohot pasu-pasu maradophon hami marga Sagala saluhutna. Ba, sai sahat ma hami tu panggabean, jala sahat ma hami nang tu parhorasan. Molo tung songon i pe, angka rajanami di na mangohon hami di tamiang dohot pasu-pasu, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Alai angka ompung na burju, adong hata ni na matua ditangihon hami, ndang sundat inna sangkot pudung, ndang so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum, ro hami marsomba maradophon raja i, naeng pe sipatupaon ni tangannami na so sadia, alani rinding ma parjongjongmu angka ompung, asa ro hami marsomba. Na denggan na i jo baen gondang somba i amang na malo nami. Borhat hita. Sude hita borhat. I do. Pasomba ompungta i. Ndang ala ni sibaenon. I do. Songon i ma i hamu lae nami. Na paturehon parjambaran. Asa boan hamu jambar ni hulahulanta. Lingga. Lingga, boru, bere, ibebere. Matanari, boru, bere, ibebere. Ya, Matanari. Na boru, bere, ibeberena. Horas, horas. Horas. Nga be sae be acara nami. Jadi baen ma gondangna, las padomu ma tu hasahatanna. Songon i ma. Dapothon amang hasahatan sitiotio i. Hasahatan sitiotio i. Dapothon ma amang hasahatan sitiotio na i. I do. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Songon i ma. Ala naung jumpa partingkian, dipasahat hami ma partingkian on. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu. Taringkon haholomon jala Gok dame rohangki. Asi rohana di ahu. Tongtong asi rohana di ahu. Disesa Jesus sude dosangki. Gok dame rohangki. Aringan-ingan do tarbahen ahu tu surgo i, tu surgo i. Asa huida disi Tuhanki di surgo i, di surgo i. Lan do na porsuk siayon disi, sonang di surgo do tondingki on. Alani i sai malungun do ahu tu surgo i, tu surgo i. Horas, horas. Suang songon i molo adong sian Saribu Raja, Limbong Mulana dohot Silaur Raja, asa rap udur hita pasahathon. Jadi, tu punguan na di bagasan habot ni roha, angkang dison, ro do hami sian punguan partangiangan Sagala Raja, boru, bere, ibebere, Sidikalang sekitarna. Tarlumobi tu keluarga Bapak Rafael, na gabe anggota ni punguanta na partangiangan sahali sabulan. Jadi tung pe torop so piga hami sahat dison, ba marboha baenon ma alana situasi hari Sabtu nuaeng ate. Jadi molo pe tung songon i parrohanami, ba sai anggiat ma tu joloan sai boi lam tu dengganna parsaoranta ate. Jadi adong do sian anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung tatontuhon. Jadi sai las ma roham ate manjalo sa, suang songon i songon hata ni natuatua na mandok, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, songon i pe na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Suang songon i tu hami adong do parbue ni tangannami pasahat hami tu hamuna. Sai anggiat ma boi dipangke ancim tu sirana, tonggi tu gulana ate. Sai anggiat ma tu joloan sa boi pangke hamu tu na mardohonan. Songon i ma da boi pasahat hami. Adong pe borunami adong pasahat hamuna, nga. Jadi songon i ma parmusiknami, naeng pasahathon siluannami ma hami. Baen hamu ma na hombar tusi. Dung na muba rohangku dibaen Tuhanki, dung Jesus maringan di ahu. Dung na sonang do ahu dohot dame rohangki, dung Jesus maringan di ahu. Dung Jesus maringan di ahu. Masuk ma hita Sialabare Martabe. Dung Jesus maringan di ahu. Hita sada Sialabare Martabe. Dung na sonang do ahu. Asa tapasahat anggaran dasarta. Dung Jesus maringan di ahu. Nang ma parjambaran di punguan Sagala na adong di Sidikalang on. Nang ma jambar. Parjambaran. So jongjong do hami sian tongatonga ni hurianta. HKI Batang Beru, Resort Sigalingging, laos ihut ma sian hasadaon Badan Sosial Parhalado na adong di hurianta HKI Nasa Resort Sigalingging. Parjolo ma hupasahat hami sipagogo soara on tu hurianta HKI Batang Beru. Sintua songon i nang ruas ni hurianta, di mana turut berdukacita di parlao ni amang Sagala on. Jadi adong do hita baen sian huria, jala hita do na mambaen i, Kak. Jadi i ma na boi hudok. Tung songon i pe parro nami sian BSP-ta seresort Sigalingging, tung tu gula pe ni tongkon, sai tu anggina ma. Tu sira pe tu asinan ma tu joloan ni ari on, apa nunga. Songon i ma hata sian hami BSP, pengurus BSP seresort Sigalingging, mauliate, jamban. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, di gogo na nilehonna, lumobi ma di ho inang sintua nami, di parsaurmatuaon ni damang na tahaholongi on. Pos do roha, parjamitaonta mandok, na manahan ro di ujungna, i do na manganhon parbue ni hau hangoluan i. Margogo ma ho inang di hatuaonmon, lumobi ma manggomgom nasa pinomparmu. Di partinading ni damang on, disahaphon ma pasupasuna nang apulapulna tu inang nang tu saluhut pomparanmu pe nang keluarga. Molo tung songon on pe haroro ni huria, lumobi ma donganmu sapanghobasion sian HKI nasa resort Sigalingging on, pos do rohanami, gabe pangapul ma i di habot ni roha, pangapus di nasa ilu, pangambolongkon di nasa ribo. Songon i ma sahat ni hatanami, amang na malo nami. Oi do, gabe, diuduti. Ma nang di Tuhan, mauliate ma nang di hita. I do tutu ompulungki. Dua hali ma dijalo ho julejulenta on. Sehat ma ho anggi, sehat ma ho tu joloan ni ari on. Tung songon i pe haroro nami padua, diboan hami on hepeng sitio soara. Jadi unang aha roham anggi, songon i ma, nunga huboto songon dia ho tu ahu ho. Jadi marboha baenan ma ho anggi, hipas ma ho, nga rap be hita rap mabalu tu dolok tu toruan. I ma daba sidohononku anggi tu ho. Jadi di hamuna angka ianakhon ni simatuam on puang. Burju do nian hamu, alai tamba burju ma hamu da angka ianakku da, tu marsimatua. Holan omak nama, ahu nama dongan-donganna annon tu dolok tu toruan. Jadi unang aha rohamu tung didongani pe ahu, unang aha rohamu boha baenon, nga sada habaluon di hami da. Mauliate ma di Tuhan i. Tu jolo, o Debatangku, sai use do rohangkon, sai pasiat tangiangku dohot iluiluhon. Husolsol i do rohangku, na gok do sai tongtong. Ai godang ariariku na hubaen amponon. Di hamuna parmusik nami, baen jo marolopolop tondingki, i ma samaraha jo hami dohot ompulungki on. nasida. Olo, boi be. Olo. Horas. Horas, horas. Gabe ma jala horas di hita na sada sialabane. Di hamuna hasuhuton nami marga Sagala. Gabe, Amang, gabe. Molo tung songon on pe hami nuaeng na sada sialabane di Martabe marsiurupan na ro. Angka godang angka ulaon na so boi terhindarkan. Jadi sude hupaihut-ihut hami do ulaonta on mulai sian na mamungka na sogot denggan do. Mardalan, holan on do dohonon nami, ala na marlanjut dope acaranta on annon habis sian sialabane, ba tongtong ma nian denggan terlaksana di bagasan dame dohot holong. Jadi molo sian hami sialabane Martabe marsiurupan, olat ni i dope na boi hulaksanahon hami pelayanan nami di pelaksanaan ni ulaonta, ulaon saur matua ni amanta on. Jadi molo tung adong pe angka na lobi hurang, ba, marsianjuan ma hita di angka na hurang i. Marsiaduan ma hita di angka na denggan i. Jadi molo tung songon i pe hata nami, molo sian sialabane adong do dipatupa dos ni roha nami. Annon dipasahat bendahara pe annon i. Unang bereng hamuna sian godangna, alana dos ni rohanta do na laho patupahon i. Jadi molo tung songon i pe do hata nami, sahat di hamu ma, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hamuna, tumpakionmu ma tu angka na denggan di parborhat ni natuatua na tahaholongi on. Songon i ma ra sahat ni hata nami sian pengurus. Mauliate. Na ma saotik nai, parjolo di hamu dua halak ito, ito di bagasan tingki on, di lungun rohamuna i, lungun rohanta saluhutna do i hita na mardongan sahuta. Moru ma hape bilangbilang di hita na mardongan sahuta dohot na sada sialabane. Di siala ni i tangkas do huboto hami ito, nga pola piga taon marsahit ni on lae on. Sude do halaputi ho, segala gogo, segala usaha dibaen ho do. Alai tung songon i ma haroa di partingkian, ndang hita nampunasa ngolunta on, Tuhanta do nampunasa. Jala huboto hami sebagai pangula ni huria do ho di tonga ni huria i, jamitami do tong hujamitahon hami apala di bagasan tingki on. Jadi tabah ma ho manghadapi saluhutna, jala on do dalan na pajumpang dohot Tuhanta. Jadi i ma jo hata tu halak ito, di hamu angka pinompar ni lae on. Las roha nami angka mardongan sahuta. Hubereng hami torop pinompar ni lae on, rinta hamu disi jongjong. Songon toropmuna i molo tung aha pe laho siulaon tarlumobi ma di paradatan i, singkop do sude boi taulahon molo dos ni roha. Jadi hubereng hami do di dos ni rohamuna i. Singkop do dibaen hamuna ma tarlumobi ma mangadopi angka raja ni hulahulanta. Anggiat ma tangiang nami antong dongan sahutamuna, tu jolo ni on pe sisada roha hamu angka na marhahamaranggi, angka na marsabutuha dohot na mariboto. Asa tong boi taulahon di angka paradatan i, i ma adat Batak na iajarhon ompungta sijolo tolu tubu i. Nang sai behanga ma tua ito on, molo adong tinggal di huta on, masuk ma hamu antong tu sialabane. Asa boi gabe adong mangihuthon generasi penerus natuatuanta on. Ai dia marhalangan natuatua on, nga adong be manorushon. I ma pangidoan nami di hamu angka gelleng ni natuatua on. Antong ringot ni parborhat ni natuatua on, asa timbo ninna tiang ruma, tiomban tiang ni sopo. Nga timbo umur ni natuatua na tahaholongi on, umtimbo ma umurmuna angka naposo. Emma tutu. Paduahali hami ma, bagot na madungdung ma inna tu pilopilo na jagar. Mulai taparborhat annon natuatuanta on, salpu ma di hamu di angka na lungun, tung ro ma di angka na jagar. Emma tutu. Hupatoluhali hami ma angka raja nami, raja ni suhut bolon. taringot sipatupaon nami sian anggaran dasar i. Molo tung songon dia pe annon rumangna i, las rohamuna manjalohon, asa gabe ma songon na nidok na matua, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa sialabane taringot tu anggaran dasar i, Tuhanta ma manggohi di angka pasu-pasuna. Emma tutu. Adong dope na manambai? Ndang be, tapangido ma gondangta. Mauliate ma, andorang so. Manjalang hami dongan sahuta ni hasuhuton bolon on. Molo boi pangidoan nami, asa manortor jo hami dalan nami manjalang hasuhuton on. Baen hamu jo alang-alang diri. Dapothon amang, na untabona iba. Gabe, gabe. Na mardongan sahuta on. Olo. Simamora, Pakpahan, Sianturi, Lumban Gaol, Hutauruk, Samosir, Manihuruk. Antong amang na malo nami, ala naung mangarade simatua nami di pogu ni alaman nami, asa jalo hami haroro ni nasida simatua nami, asa baen jo panomunomuon na undenggan na ibana amang. I do. Horas ma angka nantulang. dongan tulangta on. I do, las rohanta, tajalo horbo pir ni pasahat nantulangta i. Olo. Horas. Horas. Amangboru. Mauliate, Tulang. Parjolo mauliate ma di Tuhan. Marhahipason do hita di tingki on marsiadopan, nang pe di bagasan habot ni roha hamu dapot hami, ala hubereng hami, hami marhahipason hamu, tong do huhamauliatehon hami tu Tuhan. Mauliate, Tulang. Las di tingki on digokkon dohot joujoumuna. Nunga ro be hami hulahulamuna. Hulahula pangolian naposo manang hulahula parsiat. Molo tung songon on pe parjongjongnami torop so piga angka amangborungku. Di hami angka hulahulam, tarlumobi marga Simamora di Bataraja. Na ro sian bona pasogit dohot na Sidikalang on, ba marlambok pusu ma angka ateatemuna. Las songon i do di haroronami. Di angka huti angka nantulangmu do nangkiningan. Di angka paradaton i, i ma di eme na olo marlundu. Anggiat tangiang pangidoannami tu Tuhan i. Di tinading ni amangborunami na matua on, marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan di hamu saluhutna. Ima tutu. Las songon i ma di huti angka nantulangmu do, Singkat ni eme na olo marlundu, adong na mangkuti angka boras pir. Asa jumpa hata ni na matua na mandokkon, asa pir ma hahophophi, bagak baenon galangan ni kapal, pir ma tondimuna. Marhite di tangiang pangidoannami tu Tuhan i, sai Debata ma na mangkaol. Emma tutu. Ia anggo taringot poda, nunga tung godang dijalo hamu, mulai sian na marujung amangborunami on. Alani amangboru, di tamba ni angka poda na uli nunga hupasahat hami, huboan hami do hitehite ni tangiangnami di angka paradaton i. Hori do idoton, hata do siingoton. Di martonggo raja hita na bodari, di adopan ni angka raja, ulos na boi tarpasahat hami, opat ma. Jadi pardalanna songon on ma amangboru. Hugoarhon hami tor tuson ma jongjong. Sada ma tu hela dohot tu borunami. Tor bagi hamu ian ulos i. Sada ma di berenami. Bere. Apala tubu ni. Las i ma hatoban di pahompu sude. Da. Luki, ya. Sada ma di laengkon na martinodohon. Parsanggoman ma. Parsanggoman. Sada ma di ibotona. Namborunami. Dia do. Iya. Naeng pasahathon di angka hitehite ni tangiangnami ma hami. Marhite di angka ulos sitorop rambu. Ala on dope monai di hami nang masuk, on ma mulamula, on ma somba, on ma gondang liat, las on ma gondang sabesabe, las on ma gondang pasahathon di angka ulos, ulos ni badan. Baen amang gondang na hombar tusi, pangidoannami sian lagu huria i ma baen. Iya, ulos tu. Tarik, dua tu sedu. Rumah Opu. Iya. Tarik. Dapothon tulang i. Dapothon. Iya. Dapothon. Horas. Horas. Jadi hat Pakpahan. Pakpahan. Son parsarutung. Mauliate ma. Hami marga Pakpahan, hulahulamu. Songon hahadolinami nangkin na mandok anggo parbue piring ma ihatahon be. Sada hata ma hami isi. Udut ni pe Gabe tulang, gabe. Tulus ma dokkon hami. Gabe tulang. Sada ma on tu borunami dohot tu helanami. Sada ma on halak maranggi helanami. Parsagoman ma tu pahompu sada. Tu itona ma sada. I ma sahat ni ulos. Mangarade, mangarade ma. Isi ma diliathon ulos na ape hami on, baen damang ma do bahan na hombar tusi. Duduk, duduk aja, duduk. Duduk. Alap hamu, alap hamu, alap hamu, pasu-pasu i. Maju. Pelan-pelan, jangan kencang kali. Isi hamu ko, isi hamu, isi hamu non. Isi hamu. Na parjolo taringot tu parbue pir na nihirimhon nantulangmuna, sada hata ma hami dohot Simamora nangkaning ate, dos ma roha. Olo, tulang. Ala songon i ma na hombar tu tonggo rajanta. Olo, tulang. I ma ulos opat lembar ma pasahatonnami. Sada ma tu helanami, Amang Dirga dohot borunami, sada tu pahompunami. Mangaradi hamu. Na dua nai hamu ma manontuhon. Amang Dirga, dia Amang Dirga. Sok hamu, sok hamu. Asa iliat tu helanta. Sanok hamu marputar. Pasupasu. Oke. Son ma jo, son ma. Ro do annon, ro do annon. I do, dialap do pasupasu i. Paduahon hamu ma annon. Ya, pahompu. Tu pahompu. Sini, sini kau ni. Baru ho ma muse. Oh. Sada, tolu, papat. Oke. Berikutna. Damang ma musikna na hombar tusi. Jadi mauliate ma tulang, tulang Simamora, tulang Pakpahan, dohot tulang Sianturi, hulahulanami saluhutna. Jadi tung pe sekaligus hami hupasahat hami tu hamu songon hatanami, songon hata ni natuatua na mandok, naung 17 jumadi 18, sude angka hata na denggan, hata na uli, iampu hami ma martongatonga ni jabu. Jadi tulang, rinding ma tulang naeng manopadopa hamu ma hami, songon hata ni natuatua, ndang suda pudung, nang pe so sangkot palia, ndang suda uhumnami, nang pe pambahenannami so sadia. Rinding ma tulang ate, naeng ro ma hami laho manopadopa hamu, laho pasahathon si parbue ni tangannami. Amang parmusiknami. Gabe, gabe. Baen hamu ma na hombar tusi. Songon i amang boru. Nga boi dipasahat tong, respect hamu. Asa las roha ni tulangta i. Subut tulangta i, subut. Hupasahat hamu jambar ni tulangta i. Nanti. Hupasahat hamu aek sitiotio i tu tulangta i. Tulang Simamora, Pakpahan, dohot Sianturi. Songon i ma tulang na boi pasahat hami parbue ni tangannami, songon hata ni natuatua, sintua do parhalado, durungdurung do pelean. Horas ma hamu na manjalo, suang lam tu gandana ma hami na mangalean. Emma tutu. Mauliate ma. Siganda sigandua ma i urat ni podompodom. Na sada dua hian dalan ni pansarian tu joloan on na gabe tolu ma i gabe 366. Emma tutu. Antong panimpuli dohononnami ma, asa mardalan ma parbabo, manopinopi sian robean, horas ma hami na manjalo. Tu gandana ma pasupasu ni Tuhan jaloonmuna di hamu na mangalean. Emma tutu. Tasimpuli ma ate. Ate, di hamu marga Pakpahan dohot. Oh, pasahat hami. Bah, ai dia do. Adong dope taring dua pe. Adong songon anak ni surat tulang. Ai gondang sitioto i padomu tu hasahatan amang parmusiknami. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Santabi di horong ni hulahulanami, simatuanami. Dipangke hami satongkin partingkian on, ala ro dongan saulaon ni omaknami on, na sian SPBU. Boha baenon, terlambat nasida. On ma ala ni langka ni solar i. Amangborunami, baen hamu jo jambar tu dongan saulaon ni inanguda on na ro sian SPBU. Iya. Di dongan na ompunasa, kendaraan na adong di dalan masuk, ala parkatringta naeng kaluar, asa marsitolongan hita. Pemilik kendaraan na adong di dalan. Lumban Gaol, Hutauruk, Samosir, Manihuruk. Marsoara ma raja i, paboa naung sahat di inganan on. Naung rinding, padok bohi hami dohot angka simatuanami, nantulangnami. Asa baen jo panomunonna i, sai jalo hami di haroro ni simatuanami. Naung denggan na i baen amang. I do, tajalo haroro ni simatuanta. I do. Horas ma tulang, horas nantulang. Songon i ma nang di hamu itonami, namborunami. Asa rade hamu manjalo di huntihunti ni nantulangta. I do, horas ma simatuanami, horas ma angka nantulang. I do, tajalang angka tulangta i, simatuanta i. punguan na marhabot ni roha manang punguan na saur matua. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di parsaoranta, di parpunguanta di bagasan sadari on, di pogu ni alamanmuna, na marampang na marjual, sigomgom na sapangisina, hubereng hami amangboru, minar do bohimuna manjalo haroronami, molo tung pe di bagasan habot ni roha hamu angka amangboru. Jala hami pe, hulahulamuna, marga Lumban Gaol, na ro nuaeng. Tongtong mauliate dipasahat hami tu Amanta na martua Debata. Dipasupasu Debata saluhutna pardalanannami. Di bagasan hahipason hami ro mandapothon hamuna di bagasan partingkian on. Amangborungku na burju, namboru na lagu. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan, i ma di ulaon na marsaur matua hita di bagasan sadari on, di naung jumolo malos bulung rata na jinama ni amangborunami on, manggulingari amangborunami on, borhat mandapothon Tuhanta i. Di angka huntihunti ni simatuam nangkaning, i ma di eme na olo marlundu. Marlundu ma tutu di hamu panggabean, marlundu ma nang parhorasan, dohot singkat ni eme na marlundu i, i ma harbue pir, harbue riburibu. Asa dohononnami ma songon hata na matua, asa pir inna haraton pining, momo haraton tobu. Horas ma tondimuna tondi madingin, jala ojak ma nang tondi matogu. Na mangantusi ma raja ni amangboru. Di angka dos ni rohanta, hata ni na matua na mandok, hori do hot nidoton, hata do siingoton. Na martonggo raja hita na bodari angka amangborungku. Opat ma ulos paniari, manang ulos panggabei, manang ulos sangkot na naeng pasahatonnami tu hamu. Amangborungku na burju, molo tung pe ho na gollit i, tongka amangboru. Ndang na laho gabe gollit jaloonmuna pasupasu sian Debata. Alai songon konsep di hami amangboru, boi ma annon hita marsipaturuturean. Na parjolo, sada ma di hela dohot borunami. Huhut ma bege hamu ito ulos i. Ho ma langsung inong pasahathon ate, intor paherbang. Baru sada ma. Pemilik kendaraan 1108. Olo. Abo parkatering nami ngaman. Unang sibahuton nonang. Olo. Sada ma nangkaning tu hela dohot tu borunami. Sada ma di pahompunami. Olo. Inang tua Parpanji. Ho ma jala pasahathon. Rompak ma dohot si Roy. Olo. Baru na patoluhon, di angka helanami on na marhahamaranggi. Ia, dos rohanta, ise ma jo hamu tu jolo? Pasahat hamu, abang. Na marhahamaranggi. Daong. Ala tongkin nai nama simatuanta, nion ma jo tong. Olo. Ala pasahathon ulos nama, annon pe annon hutambori hami. Na malo nami. Na naeng pasahathon parhidian ni tangiangnami ma hami tu Debata. Marhite ulos sitorop rambu on. Baen damang ma gondangna na hombar tusi. I do, taalap pasupasu i tu jolo ni simatuanta. Olo. Nion ma pahompumuna i, tulang. Olo. Pahompu, ia. Horas, horas. Jadi Tuhan ma ate. Mauliate ma di hamu raja doli. Molo tung pe naeng hamu parjolo toho do i. Jadi baen hami, palos ma jo hami parpudi on ate. Di hita Hutauruk. Ai hami deba. Toho do i. Alai hudapothon hami, hupasahat ma tulang ham. I do. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna, punguan na saur matua apala di tingki on. Nuaeng pe nga sahat be tu hami songon hulahula ni naposo marga Hutauruk. Asi ma roha ni Debata. Anggiat ma ditumpahi nasa ulaonta, digomgomi nang pangidoanta saluhutna tong. Di ho ito nang sude keluarga besar marga Sagala. Nangkaning nunga ro hami parjolo mandapothon hamu. Nunga huboan hami tutu songon eme na marlundu. Asa anggiat ma tutu pangidoanta tu Debata dipanadingkon ni laenami apala di tingki on, asa lundu ma panggabean, lundu nang parhorasan, tarlumobi di pinompar ni angka laengkon saluhutna angka ito. Suang songon i nang boras pir, anggiat ma tong pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju nang pansamotan. Emma tutu. Toho do i, di angka hata sigabegabe angka taon na uli, tong annon pasahatonnami. Ito, nian on dope hita masitatapan. Manang songon dia pe, asi roha ni Tuhan, jumpa do muse partingkian di hata na uli. Ate ito. Di siala ni i, so tung dia roham, tangiangnami tu Debata anggiat nian tu joloan ni ari on, tarlumobi tu anak, tu boru, manang tu helanami, tangiangta i hatop nian nasida dililit andorna. Antong, pangidoanta i, asi roha ni Debata ditumpahi ma tong i jala dilehon ma tong di nasida, asa anggiat tong ris nasida, hata ni Debata do antong, gogohi hamu ma sandok tanoman, pinompari ma hamu, i do pos ni rohanta tong tu Debata. Antong di siala ni i da ito, nang sude keluarga, hami pe, dung pasahat hami songon boban ni angka nantulangmu nangkaning, adong dope sipasahatonnami, i ma tarsongon adat, i ma ulos herbang. Di bagasan pangkataionta, opat ma i, ba, sada ma na boi pasahatonnami tu hela dohot borunami, ba na tolu nai hamu ma mangaturhon. Ba, amangboru. Mauliate ma. Tu joloan ni ari on, anggiat ma martinangi Debata, dipasahat sude, jala dipasaut sude pangidoanta i. Antong amang panggual pargonsi, ndang sitili-tili, ndang sitolo-tolo, ndang so hudokkon hami nunga diboto ho, bahen damang ma antong batara guru i, asa anggiat sude tarpasupasu angka na di ulaonta, tarlumobi di panadingkon ni laenami, bahen damang ma. I do, taalo pasupasu i jolo ni simatuanta. I do. Borhat hita. Horas, horas. Marhite parpunguanta, parjumpanganta di bagasan partingkian on, i ma di na pajagarhon hita di haboborhat ni laemuna, bapanami on. Sai anggiat ma marhite tamiangmu tu Tuhanta pardenggan basa i. Sai songon hata ni raja i ma tong dapothononnami. Sai tu dolok hami dapotan mual na tio, tu toruan dapotan pagapaga na lomak. Marhite tamiang ni raja i tu Tuhanta pardenggan basa i, asa ampuonnami ma di angka na uli na denggan naung pinasahat ni raja i saluhutna di angka tamiang dohot pasupasu. Sai anggiat ma tutu dapot songon hata ni na matua: Aek marjullakjullak ma sian kolangkolang ni batu, tinahu ma i binahen tu tabutabu. Angka hata pasupasu dohot tamiang naung pinasahatmuna simatuanami, sai ampuonnami ma i hot martonga ni jabu. Turtu ma inna anduhur, tiotio ma didokkon lote. Hata pasu naung pinasahatmuna tu hami angka helamuna dohot pahompumuna, sai unang ma muba jala unang ma mose. Sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat raja i angka pasupasu dohot tamiang, sai sahat ma hami tu panggabean jala sahat ma hami tu parhorasan. Ima tutu. Antong adong dibege hami simatuanami hata ni na matua na mandok: Ndang sundat inna sangkot pudun, ndang so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum di hami na marsimatua, naeng pe sipatupaon ni tangannami na so sadia. Alani i naeng ro ma nian hami angka tulang na burju simatuanami, marsomba maradophon hamu. Rinding ma nian parjongjongmu angka tulang na burju, nantulang na basa. Songon i ma pangidoannami, mauliate. Mauliate. Jadi dos ma rohanta ate. Rap ma hami marsomba maradophon simatuanami. Asa baen jo on denggan na i baen amang, gondang somba i. I do, unduk hita marsomba mandapothon simatuanta. I do, ndang ala ni sibaenon. Olo. I do, ganup tasiuk i angka simatuanta i. So tung adong na tarlaos. Horas, horas. Pat ni gaja do hape tu pat ni hora, anak ni raja do ho amangboru. Pahompu ni na malo marroha. Hatam do na elek amangboru, anggo pambahenanmu sangat sungguh luar biasa. Didokkon ho nangkaning amangboru, ndang sundat pudung nang so sangkot gabe palia, ndang sundat somba ni uhum, atik pe sipatupaon ni tangannami na so sadia. Hatam do i amangboru, hape di hutur dangkadangka hadabuan ebeng-ebeng, ro ho marsomba huhut mardongan hebeng. Raja ni amangboru, Raja Sagala. Molo huhilala hami do amangboru di ulaonta di bagasan sadari on, hurimpu hami do tarilu hamu. Hape dipatarida hamu do na pomparan ni raja hamu. Dipasahat hamu somba ni adat, somba ni uhum. Di singkat ni na uli, balos ni na denggan na pinatupam on raja ni amangboru. Martangiang hami tu Amanta na martua Debata. Asa dapot ma saluhutna angka na sinangkap ni rohamuna. Asa tung anggiat sahat hata na matua na mandok. Asa bona ni Aek Puli ma di dolok ni Sitapongan. Martambatamba di hamu angka na uli, songon i ma tong dohot angka sinadongan. Amangborungku na burju, ro ho tong mandapothon hami. Dipatupa ho sian hosea ni ulaonta di bagasan sadari on, i ma sian jambar na marmiakmiak i. Anggiat ma amangboru, di pudian ni amangboru nami on, gabur ma tano ulaon ni pinompar ni amangboru nami on saluhutna, jala marmiakmiak ma angka na niula ni tanganna. Jadi songon i amangboru. Gabe, gabe. Ala nunga singkop angka ulaonta, ba amangboru, hami manjalo situtu hasahatan i ate. Gabe, raja nami. Na malo nami. Ala nunga singkop hami marulaon. Hata ni na matua na mandok asa tinahu ma mual tio, binahen tu panuhatan, panuhatan i panuhatan ni boras. Baen damang ma sitiotio sahat tu hasahatan, asa hudokkon hami annon tolu hali horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Bagasan partingkian on pe, pasahaton nami ma partingkian on tu hamu boru nami, boru na matua Marbun, boru nami, namboru nami Tampubolon, simatua ni boru, saluhutna ma boru, bere sahat tu ibebere. saparjongjong ma hamu angka amangboru. Ala naung singkop nangkin dipasahat adat dohot uhum na sian Sialabane dohot natuatua ni huta. Dipasahat hami ma partingkian on tu raja na nidapot marga Ujung. Na hombar tusi. Njuah-njuah. Njuah-njuah. Njuah-njuah banta. Njuah-njuah. Langsung ma. Langsung ma. Boras pihir i. Ise, ise. Hei, njuah-njuah banta. Horas. Njuah-njuah ma. Njuah-njuah ma partua nami, sungkun di talun, Ujung margana. Parjolo ma sidokkon karna atena logo ari sadari on. Weh, lias ate ma Tuhanta. Ro udan. Tapi sadari on masa ate Tuhan logo ngo ari. Jala manggo naeng salpun bahanta. Kuanggap kami nami berpodi ti. Weh, pergenggem ke. Lias ate mo. Jadi mindahi kene kesukutun. Memang di acara ndai boru nami ngo kene. Weh. Tapi do ngo parumaen nami boru Sagala, boru Malau, boru Girsang, boru Gurning pe. Weh. Jadi ngo marragam-ragam. Weh. Tapi parkatigaen ba kami sungkun ni talun parroha nami. Jadi lias ate ma mindahi Tuhan, sehat ngo hita karina katigaen. Karna i kami parpodi sungkun mala tung pe bagi nembah ni partua i sapo nami beras pihir. Anggiat ma tubu pihir tanda ni joloan ni ari on. Asa kukan kami. Punjukuti na en kuusahakan kami ngo piga bapa nami na markamaranggi sian pat paganci-ganci ngo kami. Usahakan nge unang gabe dundun pate. Namun pe tetap di rombongan i ba mengikut mudiri. Jadi en asa biasa bagi ngo lok mo acara khusus posokkon en mendahi kene kesukutan nami. Mala tung pe bagi na boi tarpatupa kami bagi baka kembal dengke belagan bentar. Anggiat ma bentar pancarian nami joloan ni ari on, marlampis-lampis ma pancarian nami. Bagi manuk tuk. Asa tuk mo angan-angan nami joloan ni ari patupa Tuhanta. Terlebih hita bahanta katigaen selongo ari sadari on kuina. Di janah i mala pe bagi acara tersendiri karena lok ngo huida waktu dengke tar 2 menit 3 menit nai. Jadi Molo pe bagi parrohanami katika i maklum mungkin. Lot ngo mi pesta, lot di ngo mi pajak, karena satu ke pe bagendari. Ue, pohon. Ue. Jadi lias ate ngo mendahi Tuhan, lias ate mendahi. Di katika i ba mendahi kene tah ise pe menjalo tabi lot ngo acara nami menarkun ni mertatak mersora gendrang. Ue. Mendahi ke permusik nami. Permusik nami. Di na laho pasokkon luha nami ima punjukuti na lepotupa kami kan sugut ni talun. Baen ke mo gendang na mardungu misi. Tabaen jo ahana jo. Baen musik ni amang parmusik nami. Asa pasahat hami jo siluan nami tong sian hasuhuton. Oh iya, lihat tong jo, lihat tong ma. Respect kamu. Oang. Di hamu parmusik nami, ala nga simpul adat ulaon nami, baen hamu ma gondang na mardomu tusi. Saat ni. Anggiat ma dung digulungkon on udut batang ni bapanta na pinasahat ni hulahula i, sai gulung ma angka pansarian dohot pansamotan dohot rejeki di ho hanon tu joloan on. Asa boi marsangap hami angka hulahulam baenonmu hanon tu joloan on. Bulung ma ito. I do. Abing ma ito, abing ma angka panggabean parhorasan i di pudi ni bapanta on. Jadi songon i ma, ala naung singkop i. Molo tung adong dope niat sian roha hita tarlumobi anak parumaen, boru pahompu, manang naeng mampersada lagu nai tu bapanta on, ala adong dope. Songon hata ni parsinabul nangkaningan, molo dung sahat tu huria, asa tapahohom ma, unang be adong na songon na tumatangis, saluhutna tapasahat ma tu Tuhan i. Mauliate ma di Tuhanta, dos ma rohanta di bagasan pangkirimon na mangolu, laho paujungkon ulaonta, laos pataruhon bangke ni damang na saur matua on tu inganan paradianan parsatongkinan. Tabuka ma ulaonta, martangiang ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Marende ma hita. Marende ma hita sian Ende nomor 334 ayat 1. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago siuji. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. I pe ndang be jo. Didok Tuhanta Jesus, Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipahehe Ho do Ibana sian hamatean tu hangoluan, asa dapotan hangoluan dohot hatigoran hami. Asi ma roham di hami. Sai ajari ma hami asa unang mandele, ala naung jumolo marujung ngolu ni dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget rohanami mangkirim di hangoluan solu. Asa unang sai marsak hami songon halak sipelebegu, na so marpangkirimon di hangoluan na pinatupa ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Taiti ma rohanami tu Ho. Ai Ho do pangapul na sumurung di hami. Tu Ho do hami marhaporusan. Jala marsigantung tu Ho do hami sahat ro di hasusuda ni ngolunami sian tano on. Sai parrohai ma hami mamilangi ariari ni ngolunami. Asa dapotan roha na bisuk hami, jala anggiat tarsunggul hami mamingkiri ujung ni langkanami sian tano on. Laho manjalo tumpal hangoluan salelenglelengna, na pinadiri ni Tuhan Jesus Kristus di hami. Amen. Punguan na saur matua, hata ni Tuhanta pasingkophon, laos paujungkon ulaonta, paborhathon hita pataruhon bangke ni damang na saur matua on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Hubereng hami hata ni Tuhanta sian Evangelium ni si Johannes, bindu 11, ayat 25 ro di ayat 26, didok songon on. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-leleng. Porsea do ho disi? Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-leleng. Porsea do ho disi? I do sahat. Marende hita. Marende hita sian ende nomor 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Nang parmianan tano on, sai surgo i do na toto. Ai rura partangisan on, di ginjang sonang rohangku. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongar, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita, laos ditutup ma patar. Marende ma hita sian ende nomor 335 ayat 1 dohot 2. Loas ahu asa laho tu Jesus tu na dao. Mangalulu do rohangku mandapothon Debatangku asa di lambungna ahu. 2004 masih sama kita, Le. Gini, gini. Oke. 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 Wajib, orang belakang. Tuh. Anu itu. Ya. Yang ambil kayunya. Yang buat kayu dah. Sano, sano. Panarik ya, no. Tahan, salah. Tahan, tahan. Yuk, yuk, lagi, lagi. Turun pelan. Satu komando. Turun, turun. Bawah, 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 sana, sana, sana. Turun, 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 turun. Turun, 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 turun. Luruskan, Bang. Iya, terus, Bang. Biasa lagi. Ma ulaonta, marende ma hita. Marende hita sian Ende nomor 336 ayat 1. Sonang mamodom. Sonang mamodom ho na martua i. Sonang mamodom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i na niulamu di hajolmaon. Na maradian sian ulaon i na niulamu di hajolmaon. Jala na mangihut ho tu surgo. Jala na mangihut ho tu surgo. Tangkas do huboto, na mangolu do Sipangolu ahu. Jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala Ia malangke hulinghulingkon, jala malua ahu sian sibuk pardagingon. Idaonku ma Debata na manompa dohot na manobus ahu, Ibana hatuaonku. Ale Kardiman Sagala. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon jala na pangoluhon ho, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Mauliate hudok hami tu Ho, marningot sude angka denggan ni basam naung nilehonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Sai ramoti jala togutogu ma hami be pinomparna ro di sude sisolhotna, asa lam sada rohanami mangihuthon Ho, jala tongtong di bagasan ias ni roha, paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Lehon ma Tondim dohot hatam manogunogu hami, asa diramoti daging dohot tondinami di na mamolus rura ni linggoman ni hamatean on, asa sahat hami tu hangoluan na salelenglelengna, na pinaradem marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Marende hita sian Ende nomor 338 ayat 1. Hehe do. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Rap ma hita mangido marhite tangiang hatobanna. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho ma tong harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu ganup tondimuna be. Amen. Di na marendehon hita pinasahat ma tu keluarga. Boi ma sipaida. Sai ma sipaida do na porsea i. Sai ma sipaida do na porsea. Tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Dung sahat be las nami tu hasonangan i. Sai ma sipaida do hita on muse di lambung ni Tuhanta dung monang hita be.